Di tengah malam yang pekat, Rina mendengar suara menggonggong dari arah hutan di belakang rumahnya. Suara itu begitu mengganggu, seolah memanggilnya untuk mendekat. Dengan rasa ingin tahu bercampur ketakutan, ia memutuskan untuk mengikuti suara tersebut. Langkahnya hati-hati menembus dedaunan basah dan tanah becek. Suara itu makin keras, membuat bulu kuduknya berdiri. Di tengah kegelapan, ia melihat bayangan melintas cepat. Rina berhenti. Napasnya tertahan saat merasakan kehadiran sesuatu tepat di belakangnya. Ketika menoleh, ia menemukan dirinya dikelilingi mata merah menyala. Tapi suara menggonggong itu beralih menjadi tawa manusia yang dingin, menggema di tengah malam.